Redmond. Bron i'r Redmond golli reolaeth. Niall Davies, ydy'n hyn-gipio rwan beth bynnag. A'r bel dros yr amddiffyn. At Ethan Can. Can yn cymryd i amser. Mae gymerodd ormod amser dros yn y pen draw. Mae ganiataodd hynny i amddiffynwyr y Seintiau Newydd i ddwyn y bel. Cigonol gynta, y tîm cartra, Ken Owen sy'n mynd i chymryd i. Tuag at y postyn agosa! Ac ôl beniad Chris Venables yn rhoi Pen-y-bont ar y blaen. A mae Chris Venables wedi treulio rhan gynta'r gema fel amddiffynwr canol. Ond pan gafodd o gyfla i fynd lawr y cae, fe nath yr hen ben yn fawr o'r cyfla hwnnw. Bel ymlaen yn un o'n gyrchol. Tuag at Jordan Williams! A fe gafodd Jordan Williams gyffyrddiad. Y bel yn taro'r postyn, ond mi o'na drosedd ar rif 17 y Seintiau Newydd beth bynnag. Felly mae'n gico'r smotyn i'r ymwelwyr. Cyfle i raidd i'r ymwelwyr. Ryan Brobl i gymryd y gic. Mae eisoes wedi sgorio ddwywaith yn ebyn Pen-y-bont ymor yma. A Ryan Brobl yn gyrru Archie Matthews y ffordd anghywir. Ac yn union i'r sgôr ar ôl hanner awr yn Stadiwm Dragonbet. Kvetskovic. Codi'r bel. Yn gelfydd i lawr rasgell dde. Gan canfod Noah Daly. Daly yn dwngsio mewn i cwrt Cosby ac yn tanio. Os na ail gyfle i Pritchard. Ergyd hwnnw'n cael ei rwystro. Gwaith da gan Noah Daly. Mae'n ergyd gri, ond yn rhy agos i Jack Edwards. Brobl ymlaen. Jordan Williams yn dwyn y bel oddi ar Clayton Green. Ac arbediad campus gan Archie Matthews. Yn ildio cic gornel. Ond sa'i di gallu bod yn llawer gwaith i Pen-y-bont. Wrth i ni mewn i'r amser ymanefiadau ar ddiwedd yr hanner cynta. Erwale gan Danny Davies ar yr ochr agos yma. Kvetskovic cael ei droed i mewn. Y bel yn mynd yn syth at Brobl. Brobl yn chwarae'r 1-2 efo Dan Williams. Croeso Brobl! A peniad Rory Holden yn adlamu tuag at gonol uchar hwyd. Yn blaena bysedd. Archie Matthews yn troi'r bel dros y bar a dim ond cic gornel fydd i. Cones. Redmond ymlaen at Dan Barton. Barton rhwng dau amddiffynwr i mewn i cwrt Cosby. Bel yn disgyn i Jordan Williams! A'r bel yn y rhwyd yn y pen draw gan Holden, ond yna gam sefyll. Wir y chwipan, Mr Jones wedi mynd cyn i Holden rwydo. Gwaith da gan Dan Barton yn y lle cynta. Miles Davies. Ymlaen at Owen Pritchard. Pritchard i mewn i cwrt Cosby! A fe darodd hwnna dda. Rhif 8 Pen-y-bont. Jack Edwards. Efo'r dwylo cri. Yn gwneud yr arbediad ac yn ildio cic gornel. Pas Brobl. Yn ôl tuag at Bottenham. Ond yn syth at Noah Daly a Daly. Yn canfod Ethan Can. Mae'n Ethan Wood yn y canol. Can yn dyfod barhau! A ddi'n ergyd isel dda. Tuag at y postyn agosa. A nath i ddim twyllo Jack Edwards. Dim ond cic gornel fydd i. 8fed cic gornel Pen-y-bont sy'n dangos pa mor agos mae'r gêm wedi bod. Y gic ora. Fe o llyngodd Jack Edwards i. Nath o droseddi wedyn, nath o ddim. Y ddwy fainc yn gweiddi am drosed. Y dyfarnwr yn penderfynu. 6 o 1, hanner dwsin o llall oedd i. A ni mewn i'r 5 munud ola. Cones. Nôl at Marshall. Brobl. Torri tu mewn. Cyffyrddiad bach gan Wilson. A Dan Williams!
A mi oedd honna ar ei ffordd tuag at Conol Isa Rwyd. O Dan Williams. Yn meddwl bod wedi sgorio, ond dim ond cyn gornel fydd hi. Dan Williams yn troi. Codi'r bel dros yr amddiffyn. Gan fod Jordan Williams! Williams! Yn cadw i ben ac yn canfod yr Rwyd. Ac yn torri calonna Pen-y-bont. Oedd wedi gweithio mor galad ar bel uniongyrchol dros yr amddiffyn weithiodd yn y pen draw. Prif sgoriwr uwch gyngrau'r Cymru yn rhwydo am y pedwerydd tro ar hugian yn y gyngrau'r tymor yma.